Heddiw, da ni wedi cael Cwmni Theatr Hijinx yma, yn gweithio hefo'r myfyrwyr blwyddyn 2, bob cangen Nyrsio, yn edrych ar sut mae cyfathrebu gwell efo pobl Anableddau Dysgu. Maen nhw wedi gwneud o drwy fforwm theatr, lle maen nhw'n cydweithio hefo'r myfyrwyr i weld sut fedra ni wella'r cyfathrebu efo'r cleifion. A Hijinx Theatre Company is an inclusive theatre company that's renowned across Europe for creating theatre and film with actors with or without learning disabilities. Fel rhan o addysg Nyrsio, mae rhaid i ni sicrhau bod llais y defnyddwyr yn rhan o'r gwaith da ni'n gwneud, a felly heddiw mae hwn yn dangos i'r myfyrwyr bod gwrando'r bobl hefo Anableddau Dysgu mor bwysig yn rhan o'n gwaith ni. So today's session we were leading with the nurses here at Bangor University on some training around communication. She's a bit nervous. Is it okay if we just take a minute, let her settle down? Oh, no, we haven't got time to mess about today. I think this kind of interactive style where they get the opportunity to come up in a very open, friendly, non-critical kind of environment and try things out in a scenario with actors who can listen and react in the moment, I think is a really good way of learning. Mae heddiw mae o'n fwy interactive na sesiynau lle da ni'n cael darlithoedd sy'n siarad amdan reasonable adjustments yn Nyrsio. So mae o'n ffordd i pobl o cyrsiau gwahanol gydru gweld y gwahaniaeth o sut fedra ni wneud siwr fod pobl yn cael gofal cyfartal, a hefyd mae'n dangos dydy'r newidiadau ddim angen fod yn fawr. Mae jyst gallu fod efo ffordd ti'n trin pobl. Heddiw, da ni'n gobeithio drwy y fforwm theatr hefo Hijinx bod y myfyrwyr wedi dysgu sut i gyfathrebu yn glir, defnyddio iaith feda'r bobl ddeall, a gobeithio yn y diwedd bod ni'n gwella ansawdd gofal ar gyfer pobl Anableddau Dysgu.